Ацқьара ахьыҟоу иахьеилдырго акәӡам, иахьеилармыжьуа ауп, ари ҵабыргуп. Иҟоуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы убас ақалақьқәа гәамс иуԥыло аҵлақәа рыбӷьы мацара ауп. Ауаҩы ицрыҵуа гәамсам кажьны иубаӡом, ас еиԥш алҵшәақәа раарԥшразы, ахархәаразы аус аметодқәа маҷӡам. Ирацәоуп аҳәынҭқаррақәа ацқьара аганахьала иреиӷьу ҳәа иалыркаауа. Урҭ рылҵшәоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы ауааԥсыра рхымҩаԥгашьеи акоммуналтә усбарҭақәа русуреи. Ҳа ҳнықалақь Аҟәа 53-тәи ашықәсқәа рзы зегь раасҭа ицқьоу ақалақь ҳәа иалкааны асааҭ ҳамҭас ианаршьеит. Иазгәаҭатәуп ҳазну аамҭазы арҭ асааҭқәа зҭагылоу абаа шеиҭашьақәыргылоу. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны урҭ аусура иалагоит. Уи гәахәара дууп ҳа ҳнықалақь иқәынхо ауааԥсыра рзы. Аха изеиԥшроузеи ҳақалақь ацқьара аҭагылазаашьа? Ааигәа асоциалтә ҳақәа рҿы иҭагалан амшын аԥшаҳәаҿы иқәыргылаз анасыԥ ҟәардәқәа шԥырҽыз афотосахьақәа. Аԥсуа драматә театр аҿы еиҭаҳау ашәҭқәа аагозар, лассы-лассы иҵырхуеит. Акаҳуажәырҭа «Пингвин» аҿы иқәыргылаз аскульптура иакыз ашәҟәы амырхит. Ирацәоуп ҳақалақь аҿы иԥҽу аҟәардәқәа, иара убас иҟоуп урҭ ӷьычны ианыргогьы. Иржәуа аӡыхаақәа рыҭрақәа, агәамкажьырҭахь инамгакәа аҟәара иқәрыжьуеит. Азараҟьа, ахаақәа рцәақәа уҳәа иахьырбо икарыжьуеит. Ауаа инхо, Аҟәа ақалақь иқәынхо гылан, акы ҟарымҵар, иара абарҭ иҟоу организациақәа рмацара зхаӡом. Ақалақь цқьахоит иумҟьашьыр, икаумыжьыр. Ани иршәны ианкаужьуа, убысҟаноуп ацқьара аныҟамло, аха аԥсшьацәа ирҳәоит абыржәы Аҟәа аҽаԥсахит ҳәа, дара рхаҭа иаауа, хәыҷык аҽаԥсахит. Абар, ирыцқьалатәуп, апляжқәак рызхәыцлатәуп, аҽыкәабарҭа аҟәарақәа, убра амҿыхәқәа ықәнажьуеит, амусор, амшын, амшын акагьы аланагӡаӡом, амшын арахь иқәнажьуеит. Аҟәа ақалақь ахадара имаҷым имҩаԥырго аусурақәа. Ҳаԥхьа ишьҭоу аиааира амш 25 шықәса ахыҵра инамаданы, ҳа ҳнықалақь ахаҿра еиҳа-еиҳа аҽаԥсахуеит. Еиҭашьақәыргылоуп Аҟәатәи аколоннада, араҟа икнарҳаит аамҭеи аҳауа ԥхареи узырбо асааҭқәа. Апаркқәа рҿы еиҭарҳаауеит аҵиаа ҿыцқәа, ишьҭарҵоит ахаҳәцәы. Иара убас ауаҩы инапала иԥиҽуа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Анасыԥ аҟәардәқәа ракәзар, урҭ еиҭарҿыцны иқәдыргылеит. Есышьыжь акоммуналтә усбарҭақәа аус шырыц ируеит. Ирыԥссоит, агәам ықәыргоит, аха аусбарҭақәа рымацара рымч ақәхаӡом. Ауааԥсыра рықалақь амеиҷаҳакәа аԥшӡареи ацқьареи залыршахом. Ақалақь ахаҿра ақалақьуаҩ ихаҿуп. Шәааигәа-сигәа гәам кашәмыжьлан, шәхәыҷқәа ацқьара иацклаԥшларц идшәырҵала. Иҟаҵоу шәеиҷаҳала. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.